Hello guys, welcome again to my YouTube channel. My name is Convivial, your favorite Italo teacher. So guys, if today na the first time wey you dey come across my videos, consider to subscribe, join this amazing family, and still dey share the videos with people wey you feel say like e need the Italian language. And if you be my old subscriber, welcome back. And guys, e dey very important say if you subscribe, make you put that notification bell so that anytime when I upload video, YouTube go alert una. Ciao a tutti, mi chiamo Convivial, questo è il mio canale, seguitemi, condividete e mettete mi piace se vi piace. Okay guys, so today, which video wey we wan do? I come reason say e don really tey wey be say I never do conversation videos wey be say maybe person dey call to ask information or person dey call to book appointment. So I come reason say wetin be one thing wey dey important for our everyday life wey be say person fit still do wey I fit bring up today. So I come think about earlier, all those people wey be say dem dey carry our dust, like our this thing, our dirty. Okay, if our dirty full, all those people wey dey come dey carry am, na alia na dem dey call them. So I come reason say, I don't know whether everybody know, but you know all those big big things wey person wan throw away. For instance, you wan throw away fridge, or you wan throw away bed, or any furniture at all wey you be say you no need again, and you no go fit go dey carry that one by yourself now. Or even washing machine, if you wan change your washing machine, all those kind things. So if you wan do all those kind things, you just need to call their number, and then they call all those kind dirty rifiuti ingombranti. Na dem they call all those dirty. Okay, you just need to, like, the number dey dey bill wey we dey pay. Okay, if you look the bill where you go see where they write say for person to call, maybe they come carry their rifiuti ingombranti, say they go call this number. So if any of una need that kind help, una go call alia people, una go tell them say make they come carry the dirty. So now, my sister dey background, obviously, we no wan show her face, but we go make use of her voice. Okay, so now make we pretend say we do this phone call between me and all these alia people, say I get some items wey I say make they come collect. So make we dive right into the video. Okay. Buongiorno. Good morning. Buongiorno. Good morning. Avrei dei rifiuti ingombranti da far ritirare. Obviously, I don first tell una wetin be rifiuti ingombranti. Na all those our dirty wey be say e no go fit enter our normal, all those dirty wey we dey throw away, all those big big things wey be say e no fit enter normal one. So we need to call them, make they come pick am up by themselves. A chi è intestato? To whom is it registered? È intestato a me. Is registered on my name. Lei come si chiama? What's your name? Mi chiamo Kelechukwu Nathaniel. I know say una go talk say you be man wey you dey say na your name na Kelechukwu. We will just pretend. I like the name, na my baby name. So we just use am like that, okay? Mi faccia lo spelling, per favore. Can you spell it for me, please? Certo. K, Empoli, Livorno, Empoli, Como, Hotel, Udine, K, Udine. Kelechukwu. Nathaniel M, Napoli, Ancona, Torino, Hotel, Ancona, Napoli, Imola, Empoli, Livorno. Data di nascita, date of birth. Sono nato. Allora, I know say they go say, "Ah, you no be woman." No, because the person wey we talk say they call na man. So the person need to talk say, "Sono nato il 12/7 del 1987." I was born on the 12th of July, 90 87. Il suo codice fiscale? And your codice fiscale? Genova, Napoli, Firenze, Bologna, Domodossola, Zeta, 18, 29, 00, Y2. Obviously, guys, this codice fiscale no be say, like, e dey correct, na just to, like, maybe say I call codice fiscale, okay? Okay. L'indirizzo, per favore. Your address, please. Abito a Via Roma 102, Prato. I live in Via Roma 102, Prato. Che rifiuti avrebbe da far ritirare? What item do we need to pick up? Allora, ho un divano, un ferro da stiro, un letto. I have a couch, an iron, and a bed. Passeremo il 20 aprile. Ora le darò un numero da segnare sul rifiuto. We will come and pick it up on the 20th of April. I will now give you a number that you need to write down on the item. Ok. Mi dica il numero, per favore. Ok. Could you please give me the number? 0 6 Z Y 26 39. La ringrazio. Thank you. Grazie a lei. Arrivederci. Arrivederci. Okay, guys. Obviously, if you don call them, so they go tell you the day wey be say you need to carry the dirty come front of your house, and they will come give you one, this, like, they will tell you one number. They will tell you say make you write am for paper, gum am on top of the dirty. Na so dem dey always dey do. And I feel say, like, most of you don see that kind thing. They go say per alia. They go put am for outside, then they go come put one number, put am there. And sometimes sef, some people dey pick up before Alia people even come collect the dirty. Some people don pick up maybe things wey dem feel say, like, dem dey waka dey go, na dem just see am, dem just pick up some things wey dem feel say e go dey useful to them. So if you see all those kind of things, you know say na dem call those people make dem come carry am. So I hope say this video dey useful to one or two people. And if e dey useful, una let me know for the comment section. And una remember say I dey do live video for Facebook every Saturday by 4 p.m. Okay, guys, una come, make we read Italo together. For now, we don come to the conclusion of the video. If you like am, una give a thumbs up. Until the next one, stay blessed.